kwenzeka ngalandlela umntu kaThixo athethe ngayo kulo mabesebandela uThixo ke ayizawuthetha nomntu wakhe kulo mabesebandela akugqithi mntwini engafuna mvume kulo mabesebandela yiyo le nto atutatuliphole amatyala endawo ayathetha kulo mabesebandela ayanendlebe ayeva kulo mabesebandela nezinto zamama bazithethayo kulo mabesebandela ithetha ndihlangana nani kulo mabesebandela axhambe ezinye izinto angeke ndizithethe kulo mabesebandela kanti nawufika phezulu entlaba ibe lile abazithethayo kulo mabesebandela ngoba ayizozam kulo mabesebandela uyehova ungumelusi wam kulo mabesebandela andisale yinto ujonjalo udavide emveni kwezinto awuhlangane nazo kulo mabesebandela unjalo umntu kaThixo awuhlangana nezinto kulo mabesebandela uyambanga uyawuvuthixo ngoba izinto azenze kuye zingakho kwakhe kulo mabesebandela bengabantu ababili ababekwe kule ndawo kulo mabesebandela ubaba mjekula nomama mjekula kulo mabesebandela icela ke kube khona umda phakathi kwam nabo kulo mabesebandela ukuze ndingabazi kulo mabesebandela kwaye andiceli nakuhlala kule ndawo ngoba ukuhlala kunengxaki kulo mabesebandela awuthetha nam ndiyathetha kulo mabesebandela adenza kanje nam ndiyaphikisa kulo mabesebandela ngoba ndihleli nabo ingxaki ikhoyo kulo mabesebandela bathi bangaba umda ube khona kulo mabesebandela awukwazi into yobana ayingobantwana kulo mabesebandela oko zizindaba zikaThixo kulo mabesebandela amagama kababa Masango akahlali noba kuphi kulo mabesebandela kwaye amagama kababa Masango akayingakuninzi kulo mabesebandela akayingakuninzi kulo mabesebandela akayingakuninzi kulo mabesebandela akayingakuninzi igama kababa Masango